Piangthak khat in Pasian deih Lai Siangtho tawh kituak sumbawlna bang dante sem ding i hiam? Thu nga hong gen in. Piangthak khat adingin Pasian deih loh, Pasian phal loh, Pasian muhdah sumbawlnate koici bangte hiam? Thu nga. Tulai khuahunah Pasian deih loh phal loh cih bang kilau nawn loin hauh nading ahih nak leh cih kammal kithupisak mahmah hi. Ahi mah ding hiam? Ngaihsut piakna le Lai Siangtho tawh kituak hong hilhcian ve sia. Hih tawh kisai in ah a diakdiakin a nunung lamah a gen mah bangin ah hauh nading ahih nak leh cih kithupisakin, bangmah ki-awlmawh nawn lo cih kammal hi tang zangin a man hi. Tulaitak i sumbawlna tamsimte pen piangthakte cih thadah, piangthak lo a Pasian thu a zazate nangawn ahi lo. Pasian thu a thei vet lote nangawn in a sep ngam lo uh, a deih lo uh, man a sak lohte uh, Pasian thu a zaza Khristian a kici, piangthak a kici a lamlam tampi takin ah, bawl sem zen hi hang. Tua pen a zumhuai penpente lakah khat hi a, nidang ciang Jesu mai-ah a piangthak takpi i hih leh maw, Jesu mai i din ciang thei tektek ding hi hang. Tua pekpek zong ngak kul khol ken cin. Ahi zongin ah ka upmawh in ah tua bang nasep a sem tampi tak bel piangthak taktak in ah ka um kei hi. Bang hang hiam cih leh piangthakte i lungsim taktak in ah tua bang nasep a sem dingin ah phal in ah um lo hi. I sunga om Kha Siangtho in ah tua bang nasep a sem dingin ah ong phal in ka um kei hi. Ahi zong bangbang hi ta leh, tua a hoih a hoih lo cihte mipi in a huamin i ette thei sam hi hang. Tua hi leh Lai Siangtho in ah sumbawl zia koici dante, ahih kei leh koi dante hoih lo hiam, a huamin ah bang ciang gen hiam cih pawlkhat a vekin zong, en ding hi leng tam lo mahmah in cin pawlkhat en leng ut ing. In a masa penpen in phawk ding bang deih hiam cih leh man taka sumbawlna tawh a kihau thei lua hi. Mi tampi tak leitungah Khristian gina man taka sum a bawl a hau tam mahmah hi cih tua kiphawksak masa nuam hi hang. America bangah company pawlkhat i lawh theih pak ding, pawlkhat lo pak lehang gentehna in ah, hih, kizepna namsang nikten puansilh, mai nuh sam cih khawng a kipan, mate, kizepna namsang a zuak a hau mahmah Forever 21 a kicite bang, amau i hauh mahmah, na pen van hoih taka zuak in tua tungtawn a met bawl in ah tua man taka a hau hi. A van zuakna uh a plastic bag tung uah Johan a lian 3 a neu 16 a khente uh ahi hi. Tua zah a, a ding tua zah a Pasian a it a zahtak le gupkhiatna thu thupi a sate uh hi. US a hih, fast food tawh kisai, a minthangte lakah khat in ah Chick-fil-A ahi hi. In Chick-fil-A bang nipi ni bang khak ngiat uh. In hih, Chick-fil-A te tangthu a thei zong tampi tak om ni in, zahtakhuai mahmah uh. Nipi ni pen a taktak in ah, sumbawlte a ding, hih a diakdiak a an sai namte a ding nipi ni pen a khot pen ni uh hi. Ahi zong hih Chick-fil-A te uh in ah tua ni khak ngiat uh hi. In a gen uh teh tua ni a khakna uh hangin ah, Pasian in thupha pia in a khak loh lai, a khak lo te nangawn sang ci phial ni Pasian in. Tua ni a, a khak man tang ding uh, a hun dangte in pia lo mahmah, a sumbawlna zong kah zaw hi ci lai uh hi. Carbs a kici, hih, gym tawh kisai a sem company minthang khawng zong om, tuate zong Christian hoih. Tua ciangin ah US a ei mi, tamsimte i nasepna Tyson, aksa Tyson ci-in ah, Zo ak dan a pum lillel in ah, ak gual ciacia, pha lillel uh in, a tuihuan kha lim peuhmah in ah Tyson company te bang zong, Christian ci-in ah, Christian hoih hi ci-in gen uh hi. Tua ciangin ah In-N-Out Burger, hamburger a zuak, saipi ahi zong, tua ciangin ah US ah, fast food namdan pian a hiang fast food sung taktak ah pawlkhat ten bel lutsak khol kei in ah Wendy's a kici, an sai a nuam mahmah, tam la man khol lo a hiang la ante, a cidam huai gige, sai, mihau mahmah company khat om hi. Tuate khawng, tua ciang Interstate Battery cih khawng, Hobby Lobby cih khawng mate. tampi tak a tua i lawh theih pak ahi lo, mate nidang bangin a J.C. Penney cih khawng a kipan Christian hoih, Christian sum hoih taka bawl a hau pen mi tam mahmah hi, kihau thei lua hi cih i gen nopna hang hi. Tua hi in Lai Siangtho tawh kituakin koici bangin a sum bawl thei diak ding hiam cih tawmkhat a huam in a thu sawm khawng hong sungkhia nuam ing. A masa penpen in a Lai Siangtho in a nasep hanciam ding hong gen limlim hi, thadah lo ding. Nasep hanciam ding, Pasian hong piak khuak zang ding in a nasep hanciam ding, mihing i hih manin bawng lawi lo kuan banga nisima pai naunau a, i sep ngei teng mah sem a, ciah kik naunau den kei cih bang hi lo a, Pasian hong piak thupha pen hanciam takia i ngah tua thupha pen koici lehang met thei ding, pung thei ding hiam cih tua bel a kuamah ciat in a ngaihsut ding ahi hi. Tua hi in nambat khatna nasep hanciam limlim ding. Nambat nihna ah midang ei tungah hong kibawl ding i deih mah bang midangte tungah bawl ding. Tua nambat nihna gen nuam hi hang. Tua pen Mangten golden rule zong ci in a, nang tungah kibawl ding na deih mah bangin midang tungah bawl in ci. Tua in tua i sumbawlna, tu laitakah i sumbawlna ei tungah hong tu ding hileh, ei innkuan sungah hong tu ding hileh i deih diam? I deih kei leh tuni a kipanin i khawl pah ding thupi mahmah ding hi. Tua i sumbawl dan maw, tua i bawl pen, ahih kei leh tua i zuak pen ei tungah hong tung ding, ei innkuan hong tung ding hileh i deih diam, i lung a kim diam? I lung a kim kei ding a leh hih vet loh ding hi pah hi. Gentehna in a, leitunga company minthang penpen khat ahi Coca-Cola te bang ci ni. Hih Coca-Cola tawh kisai a share a tam mahmah khat a nei pen Warren Buffett hi. Pawlkhat in Coca-Cola hoih lo hi, lei kei un ci, gentehna in bawhlung sui Ronaldo bangin dawn nuam vet lo ci khawng mate. Tua leh hih a hoih lo pumpi a dinga pawlkhat ten a, hih zong tua leh pumpi a hoih lo hi, guihtheih khamtheih zuak tawh kibang lo ding hiam ci. Hih Coca-Cola tawh kisai share a tam lut pen phial khat ahi Warren Buffett bangin amah nisima dawn ahi ve. Amah ngiatin nisima dawn. Tun kum 90 val, kum 100 naih to pian ta ahi ve. Nak sih baih tuan lo hi ve. Nisima dawn ahi ve. Tua hi in nang tungah hong kibawl ding na deih mah bangin midangte tungah bawl in, aman ama dawn ngam lo, ama nek ngam lo a zuak hi peuhmah lo hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in a, i gen nop bulpi in bang hiam cih leh, ei tungah hong kibawl i deih mah bangin midang tungah i bawl ding. Thuthumna ah, hih ka sumbawlna ka met ciangin banga zang ding ka hiam cih ngimna i neih sitset ding thupi hi. A met tawh bang sem ding ua? A met pen tua zah met leh tua koi tengah sem ding, kua huh ding, ahih kei leh koi tengah ka sumte zang ding, koi tengah koici pai ding. Mate, Lai Siangtho in a hauh nop luatna lungsim pen mawhna khempeuh i bulpi khat hi ci-in a hong gen hi. Sum deih luatna. Tua ciang hauh nop luatna lungsim a neite mawhna sungah puk hi ci-in a hong gen hi. Hauh nop luatna, pum hauh nopna cih pen Lai Siangtho i deih het loh ahi hi. Tua hi in sum pen bawl ding, ahi hang a met ciangin a tua pen koi ah zang ding cih hoih taka zat nading gina, Pasian minthan nading mah i zat ding a thupi hi. Tua ciangin a lina ah i sumbawlna pen man ding, fair mahmah ding maw, kikhai kim mahmah ding hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Gentehna in a, antang zuak in a, pongman a 50,000 a zuak pen, lampi kisia i cianga 80,000 a zuak to ziau, a met tampi tak ngah hen. Tua dan ding hi lo a, a yin hizah hi na, gente, a yin pana 10% maw, 15% maw, 20% a met a ten hi leh, tua dan a pongman a i paisak ding. I lak kik ciangin a zong, i lak kikna a tam a leh tua a tam tawh kituakin a 20% maw, 15% maw met in zuak ve ni in. I zuaksate zong a tua dan a pongman a i zuak dan a i zuak theih ding thupi mahmah hi. Tua banga thu um lote nangawn sang zazen a huaiham zaw liang a nate zuak ding hi lo hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin hih tawh kisai a, i naseppih lawm i gualte hi zongin company neite, ahih kei leh company neuneu a nei zong ki om ding ahih manin a, tuate in a, i naseppih i lawm i gualte i piak ding zah i piak ding thupi hi cih tua zong kiphawksak nuam hang. tawm pia lua mahmah cih zong kilawm lo hi. Tua ciangin pongman a piak ding pen masak khol lo in i khasum ding om nai kei guai ci bawk in aman a ut banga sum teng zang cih bang om thei hi. Tua bang ding zong hi lo hi. Fair taka, hoih taka i bawl ding tua pen Pasian deihna hi ci-in gen nuam hi hang. Thu ngana ah, i sumbawlna hangin, genna company nei hi leh i kim i pam a omte hi zongin, ei tawh a kisawhkha mite in zong lam khat teitei ah a phattuampih ding uh tua zong thupi Pasian deihna hi ci-in gen nuam hang. Thu gukna ah, i hih peuhpeuh pen a hoih pen in sem ding, a hoih pen i piak, Topa i piak ding Pasian deihna hi a, company nei gentehna bang na khat a thohkhia, a bawlkhia i hih leh zong tua pen i siam tawp a, a hoih pen quality nei ding. Tua quality nei taka zulhtat lo a na a hoih penpen thei, a hoih thei pen a i bawlna tawh Pasian min i thansak ding, tua pen Pasian deihna ahi hi. A sagihna ah, hihte kei a hi, kei a hi ci-a kineihsakna panin tavuan lakna lamah maw, tua lamah i pai zawk ding thupi hi ci gen nuam hi hang. Gentehna hih company kei a hi ci-a kiphasak cih hi lo ding a, hih company pen kei vaipuak Pasian in kei hong letsak pak hi cih lungsim nei tawntung a, Pasian i hong ap khempeuh a ci taktak a maw, i zek ding, i van ding, i zun ding thupi mahmah hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Leitung le a sunga om khempeuh le vantung le huih laka om khempeuh, a kimu thei, a kimu thei lo na khempeuh Pasian a hi a, ei tawmkhat hong zatsak pak, hong kop pak ahih manin, tua hong piak, hong kop pak na khat tungah i cihtak ding ama deihna hi. Amah pen i boss hi tawntung a, ei pen ei boss zong hi lo hi hang. Jesu Khazih i boss hi tawntung hi. I company boss hi a, i nasepna peuhpeuh i boss ahih manin tua a tawp, i phawk tawntung ding, owner, mate a neipa hi lo in overseer, a enkolpa i hih zawk lam i phawk tawntung ding zong kiphawksak nuam hang. A giatna ah, Topa i muanna tawh company ahi zong i nasep saibuk neu khat, sai neu khat bawl i hih leh zong khan sawm ding, i na zuakte zong hoihsak sawm ding, hoihtaka zong en ding, hoihtaka zong van zong hoihsak ding, thuman ding, khan sawm ding maw. Topa i muanna tawh nungkum sang, tukum, tukum sang, maikum khan sawm hamtang ding hi hang cih tua zong gen nuam hi hang. A kuana ah, i naseppih i lawm i gualte zong ei i khanzah khat in lamto ding hang a, tua tungtawn in ei mimal khat ciat i kilaptohna tungtawnin i company maw, ei i kihelna, ei i nasep pen khangsak ding hi hang. Tua hileh gentehna bang na khatpeuh a bawlkhia, a zuakkhia i hih leh a mite zong khang ding, i van zong khang ding, i company zong zai semsem ding cihna hi. A tawpna ah na khatpeuh i sep ding ciangin Pasian thugenna ah zong, Paulu bangin Timote kiangah kei tung panin na zaksa hih thute midangte a hilhsawn thei dingte tungah na na hilh in ci. Generation mate khang li bang huamsak hi. Tua dan mahin i nasep peuhpeuh zong, Topa Jesu bel den ciang zong pai thei mah hi. Tuni zong zing ciang zong hi thei mah hi. Ahi zongin hong pai nai lo thei veve ahih manin i nasepna peuhpeuh ah thuman tan semin a tawm pen khang li khang nga en kholin i sep ding. Ei khang bek tu zing ciangah i nek ding bek, thai ciangah i hauh pak nading bek cih bang hi peuhmah lo a, ei khang, i tate khang, i tute khang, i tusawnte khang, tua a khangkhang a kizom ding nasepte a diakin hanciam a, a khangkhang a kizom cih bek hi lo in i sep teng, ei khut sung pana pusuak teng ong tung ding hileh a khangkhang in nuam i sa diam, a khangkhang in i angtang ding hiam, a khangkhang in Topa tungah lungdam i kohna a suak ding hiam cih tuate ngaihsun in, hoihtakin hanciam in sum bawlin, sumbawlten sum bawlin, Pasian thugenten genin, sangsiaten hoihtakin lai in i hihna peuhpeuh ah a hoih thei pen in sem a, i khantoh sawm ciat ding Topa deihna hi ci-in hih dotna tua teng tawh a dawng hi ni. Topa in thupha hong piaksak ta hen.